Pero te gusta el pollo, ¿verdad? Este sí no está malo. ¿Cómo, cómo se siente? Mm, No sé, porque... Pero no se siente malo. Se siente rico, ¿verdad? No puedo decir que parece carne asada porque no... El pollo es rico, ¿verdad? Dilo. La- Dime. Pollo es rico. Nunca me ha gustado el pollo, pero este no está malo.